Goed zo, Rakker. It is eigentlik krekt in hûn, hast. Ja, en ik wol in bytsje in hynder. Want by in hynder docht se dat ek altyd dat er moat leare om sadel op syn rêch te hâlden. Dit is Rakker. En eigenlik hjit er Ymkje, mar ik neam him Rakker en dy namme past ek hiel goed by him. Hoe sa? No, hy is hiel ûndogens en hy is gek op biks. As er de biks sjocht, dan giet er der direkt nei ta. En is dit dyn ko? Ja, eigenlik is it in pink, mar it is ek al in bytsje in ko. Rakker, kom. En dan bliuw ik hjir stean. Dan giet Rakker hiel gek dwaan. En eh, dat docht er dus omdat er bliid is dat er even frij is. En dat fynt Rakker wol leuk. Goed zo, Rakker. Rakker kin eigenlik alles wol dwaan. Hy kin ek oer hindernissen springe. Goed zo, Rakker. Oh, Rakker. Goed zo. Braaf. It is eigentlik krekt in hûn, hast. Ja, en ik wol in bytsje in hynder. Want by in hynder docht se dat ek altyd dat er moat leare om sadel op syn rêch te hâlden. En hoe lang hast Rakker al? No, sinds syn geboarte. En hy is op fjouwer maaie geboren, is krekt ien jier wurden. En bist wolris mei Rakker op de trampoline? Nee, dat doch ik mar net. Dan sakket hy der trochhinne. Mar Rakker hat al wol in swimdiploma helle. Ik wie mei him oan it fuotbaljen, sloech er in bytsje op hol troch de bal. En toen gong er dêrhinne, troch it, troch it lange gers, tocht er blykber dat der in stikje lân wie en toen foel er yn de sleat. Ik wist net dat in ko dat allegear koe. Nee, mar net alle kij kinne it, Jack hat Rakker ek in bytsje leard. Kom ris, Rakker. Rakker, kom ris. Hé, brave. Kom mar, Rakker. Rakker. Kom mar. Rakker, kom mar. Brave rakker. Hé, moat ik wer op te sitten? Kappie nei beneden. Goed zo. Oké, Rakker. Stil stean. Stean bliuwe. Ah. Ride wolris op him. Mar no sit er wat yn de pubertiid, dan wurdt er wat speelser. En dan wurdt er ek wat, wol er ek wat mear de baas wêze. Dus de lêste tiid ryd ik net mear echt op. Ik sit der noch wolris op, mar ik ryd der net mear echt op. Dat fynst in bytsje eng seker as je giet rinnen? Nou, nee. Allinnich as it by de strântried komt. Dan krijt er aanst stroom en dan giet er yn ien kear fuort. Oh gek, sit de stroom op. Oh, jawol dus. Ja, ik soe dat dinkje opite. Rakker!